Sahabatku di mana pun Anda berada, kembali berjumpa lagi dengan saya Nasrul Official ini dalam acara live stream bersama Dopang di sini. Ini kita muter. Oke, kali ini kita berada di wilayah Bonjeruk, tepatnya di Dusun Batu Karang. Ini saya lagi dipusing-pusing sama Mbak Nia ini ya. Ada apa ini orang? Lu bareng terap dulu lu mulu. Burung langsung, burung langsung. Di mana-mana bau. Apa sih ya? Apa? Ya, elek ni ya. Ya, ya, ya. Oh, ini apa ni? Kerap ni, kerap, kerap. Kerap dia, kerap. Waalaikumsalam, Abid. Hadir Bang Rohar, thank you je. Ya, saya dah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jain, Jain, Fengki hadir. Halo, Fengki Klau. Piye kabare? Dan sebeningnya embun pagi, begitulah. Nu, pengantin nu. Pengantin aja penyanyi. Begitulah cintaku pada si dia. Dirinya. Dia nomor satu pilihanku, dia nomor satu idamanku. Gadis ini si Usil lagi, nggak tahu dah dia lagi apa ini, mungkin dia lagi belum minum obat. Salam buat Nia. Dia lagi kumat ini, jadi Mbak Nia happy banget, dia nggak tahu dalam rangka, oh, 17. Menyambut 17, makanya dia happy banget. Selamat siang, selamat siang juga. Mana Nia cakep? Salamin dong. Cakep apanya, dia jutek ini. Waalaikumsalam. Bang, kalau Mbak Nia cubit sakit bener, sakit beneran, sakit beneran, sangat-sangat sakit malah kalau dicubit sama dia. Tapi ya udah, gimana ya, udah nasib, nasib sudah jadi bubur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kotor, masih ini kotor. Ini timun tuh deh, ya asli. Kita cari yang sedikit bersih. Kita yang bau-bau, aku gengnya sama ini. Suruh asennya dikit, suruh asennya dikit. Ah, sini tuh, ini, oh, ini tuh di Vega bersih. Vega bersih ini. Oh, ini tuh nih. Ah. Ini lagu apa langsung? Nggak kami apa. Tuh nih. Eh, dolan buka sepatu lah sing ipan eh. Angkat lagu jak toko lihat deh. Eh, angkat tuh anak mah. Agus Kiai. Beng. Beng, beng ngepur. Request bang, bang Bunga Sedap Malam, ah, belum masuk guys, Bunga Sedap Malamnya. Bunga Dahlia baru ada kalau mau. Bang, channel Beleq-Beleq Ambon kok dia pergi merantau, Beleq-Beleq Ambon merantau ke Taiwan. Jadi Dubai, Dubai, makan. Kena lapu pinan. Bang Yoginya nggak ikut kerja, sibuk dia. Apalagi ini menjelang, apa namanya itu, 17-an, jadi dia sibuk di pasar, banyak yang jual-jual bendera. Bang Nasr, Pak Jaen bekelambi kuning, udah iya. Pak Jaen bekelambi kuning. Pak Jaen bekelambi kuning. Kuning be. Ini baru ini. Ini be napu. Araq baru aja dikasih topi tuh. Nah, oh. Kuningan Jabar hari, thank you. Ini itu aneh. Muter langsar ya. Tokol angkat anu. Ni kan ni bersih saq ni, ni. Tokol ne, net apa? Kan sepatu tengku. Beng wah ribo. Ih. Mangan siau. Sosis yo. Ih. Widya deh, tadi Widya deh. Udah seke-seke, Wan, nih. Lagu ini di mana, Rak? Oleh HP. Eh, peseke hidung pao debet. Ih, rengge ya, kipan. Beo. Tahu kan, Pak, ya, kan? Kalau, kalau ini kan. Sosis makanan. Nah, sini kita taruh dia my phone because I don't take my, apa itu? My, ini. Ini ini pengganti bakso. Ini aku nggak makan rubin bakso. Tenang, tenang. Apa dia ini? Sosis lah. Oh, es tuh. Tak boleh datang ke empat. Angguq lalo. Itu kayak buaya nora, wah. Apa, Dek? Oh. Ah, oleh. Apa anteh, Mek? Araq ya, Pak? Wah, ini bisa normal ini. Ah, cumi pada dua mele. Nah, apa nih, bini? Ini aku sosis. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, enggak, no, jangan, no. Sosis. Wah, bingung. Oh, ada. Ini apa ini, anu? Eh, eh, eh. Makan. Apa nih, Bang, ini? Iya, aku ngono aku itu. Oh, ini kamu cekik, kamu buat ini. Ya, ini ya. Ya. Oh, ini tenang dulu itu. Ya. Be? Itu bagus, Be. Nih. Wah, bukan. Oke, monggo. Dalam, kami panggil aku rasa ke. Baca, Be. Ini, yo, lemes nih. Eh, anu, terima kasih. Anu, sembahyang. Ian. Oh, lemes, lemes. Sembahyang. Ah, nanti, anu. Oke, oke, nanti. Bah, ini dah, jangan. Kalau itu mantep ini. Dia mau temuin kekenan. Anu, perintah. Engkau lagu. Mana-mana makan nganjang ni, ya. Beralir. Ini, kalau ini ya. Wah, sini keluar. Hah? Wah. Ah, mari kan, eh, mau beli. Ada boleh barang aku angkat sebut dah. Angkat. Nah, ada Rias kene. Seh, Bu, seh. Emak siwa seh, ada ngan ngurisan di Bali. Sawer, nanti ada sawer ni. Tentara anu. Ngepel asih. Pokok mana ya asih. Betul lah, tenu toko nu, toko tangkak nu, sete nu. Wah, jauh, oh. Lima dua ni, baik sikit ni. Yang nak ni. Ni lagi lima dua ni. Eh, bulat-bulat. Oh, ini merah. Tuh. Ndek. Aduh, namanya. Oh, Bulat nu, jauh. Akan. Sudah, terus. Apa, Cek? Ngayang-ngayang, nyak teluk. Seh, dia menarik, nah, Seh. Dia menarik. Eh, yang baik, kok, dia kata, eh. Aku nyewa ni, Cek, nyebar, ndak nyebar. Anu. Wah, jerak kuah mangan. Rapar ya, pakar rapar. Wah, kagok ni. Mama hitam ya. Alhamdulillah, syukur kita sudah melaksanakan ibadah makan siang, ibadah sholat zuhurnya kita sudah tadi. Baru kita sampai sini pas azan zuhur, jadi kita langsung sholat dulu, baru kita perform. Aku minum. Ya, ya. Udah pindah bakso, Lemo. Emang ya? Boleh, 15. Mandang tanduk kamu, Tony. Hei. Beang. Jauh tangan. Sakit nih. Di mana barang ini, kan? Belek deh. Potong. Jok lembar. Bukan. Oh. Cuma kan pelaya. Kenapa pelaya? Rapet. Nggak mau aku lembar ini tak menyanyi sebenarnya. Kayak sini tuh. Lembar made rapet gitu kan. Sekitar apa nih? 11. Ayo kita main tuh. Di taman. Ai no berarti. Selat dong taun sang. Wah, araq baru leq perbatasan Lingsar. Lingsar dong aran ndeq aran Narmada. Laguq iye toq nyodoq Narmada tulisan dai. Sumber nu kamu. Kita baca komentar dulu, guys. Nih, ini alur mana sekarang? Mbe taoq main nike leq Dusun Karang, Batu Karang, Kecamatan Jonggat, Desa Bonjeruk, Kecamatan Jonggat, Lombok Tengah. Baratan lah coba. Yo. Nyaran doang tunan. Pak Jayan saq bekelambi kuning ndeq iye? Baruq Pak Jayan. Mbe aran menu? Mbe? Oh. Mbe laeq te perempatan nu? Maksud leq perempatan nu mbe laeq te setelah perempatan kiri berarti jok daye. Oh, Kampung Sintong no. Mana mesan doang, awas, semua dagul. Kuningan Jabar hadir, thank you. Apa kandoq? Oh iya, kebetulan Mbak Nia bawa kandoq juga ini, ada cumi, ada sosis, ada nugget. Waalaikumsalam Sri Wahyuni, selamat banget, thank you, Mbak. Mbak Nia Instagramnya apa? Dirgania Real. Dirgania Real. Mbak Nia, I love you, Mbak ini. Review lauknya. Gokil. Siang Baok, siang juga Habib Aska. Nani dateng tamu leq Kepusaq. Ah. Mbak Nia love you. JKS hadir. Mana Yonia? Ini Nianya aja, Yona nggak ada. Mamam, Hantu Api Lombok Barat hadir, ah. Lombok Barat leq mbe ni, Andika Saputra Official. Widya. Oh, tahu nunu. Sebelah. Oh, Widya nggak makan. Biasanya dia nggak makan sama. Salam ke Mbak Nia tambah tembem. Oh ya, lihat aja makannya aja porsinya kayak begini, gimana nggak tambah tembem? Lagi 2,5 kilo. Oh. Naik 2,5 kilo. Nanti Maulid nanti insya Allah kita, Maulid insya Allah kita anu dia. Apa? Korban? Mentang-mentang balu. Balu? Nih, dah nih. Cianjur hadir, thank you Muhammad Fauji. Bang, lagu Melanggar Hukum. Apa ini? Hukum melanggar. Ndeq iye, ndeq iye. Anu, apakah aku berdosa, berdosa apa nih kan? Bila diriku mencintai nene, ya anu, timpal-timpal Ayu Ting Ting lain nu. Dalam melanggar hukum. Nah, dong dia kasidah dah dia nu. Ya. Suasana. Melanggar hukum yang mana ini? Ada dua melanggar hukum, yang kasidah apa yang Apakah aku melanggar? Ya, apa yang disco remix kayak ya teman-temannya Ayu Ting Ting itu. Iya. Anu, wah. Dek Nia bawa bekal ada sosis, ada nugget, ada cumi. Sonacu. Sosis, nugget, cumi, ah. Dek, itu anu live nih. Bantu jawab Pak Zain sudah berhenti di Irama, Pak. Pakai truk sendiri. Bukan truk sendiri, truk orang lain juga nggak ada truknya Irama. Nggak ada kepengnya Pak Andi buat beli truk. Ada kepengnya Pak Andi banyak ya. Salam kangen buat Widya. Hai jani Andika Saputra Official nih. Darat nih Widya nih mele mangan nih, takut melar. Mai ruan mam Mbak Nia. Mai naran jaq barang mai ya mai. Selamat siang Kak Nas. Halo Huryanti. Apakah aku telah, oh, nu kan, apakah aku telah melanggar hukum? Bila menina nina nana nina. Itu doang ngolek-ngolek. Ite cok entan julu pun sugul. Lauk nu. Apakah aku melanggar hukum bila mencintai suami orang lain? Nah, ayo kena ente badeq-badeq. Tahu lah. Iya, kan nulis nu dengan orang. Lain, oh, dia. Tentu aku adikku nu atuh. Cuman lain dia. Nah, mbe taoq bale nenia leq Dopang. 17 Agustus tahun 45 itulah hadis. Oh, ndak ada hadis Nabi 17 Agustus itu. Oh, ini ndak boleh, ini Panji Gumilang, jaga nih Panji Gumilang nih. Ndak boleh, apa namanya, mengatakan hadis karena hadis itu hanya ucapan Rasulullah. Jadi kita tidak boleh main-main. Jilbab putih no, Bos. Pemain irama yang nggak pernah pakai kacamata hitam cuma Mas Yogi. Tanyakan Mbak Nia kenapa Mas Yogi nggak pernah pakai kacamata hitam. Karena dia tidak punya. Nah, kan dia berdua kan ya dah. Nah. Ambil kostum dia bawa. Nah, ini gentleman, bro. Gentleman, gentleman. Baju saya wariskan ke Ijong. Ijong, baju. Mana aku dah memang au. Aku lihat lu. Abang Landong. Donasi. Saya pe channel Irama Family. Oke, ini tambah ada. Ada yang beli-beli, Wak. Ya, kamu beli bila siap maka aku diri suruh main beli. Oh, Pak Mulip ya? Oh, itu channelnya FID, dia buat channel baru lagi biar dia makin cair. Waalaikumsalam warahmatullah. Dia gentle. Dia tahu selat tentara. Bang, kamu nge-WA baru lu runtang untuk londe sekit. Iya lu. Kita tamu anu ya, nah lo. Salam buat mana, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kasih mau Mutia. Salam petang, Mas. Selamat petang juga. Surga di telapak kaki ibu, itulah hari kemerdekaan kita. Aduh. Sima, di mana lokasinya? Di Bonjeruk. Kirain pakai baju Tenggarong merah, ternyata baju baru. Baju Tenggarong, tapi saya nggak punya. Saya nggak punya baju Tenggarong karena stoknya terbatas. Jadi saya menggunakan baju sendiri, baju pribadi ini, gentleman. Memang bakso Sabtu, ah. Mun mele merariq kancaku nia bebas lakoq mas kawin, hai ini nyah Sasak. Bang Nasrul, salam HUT RI, salam merdeka. Bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Oh, nak nyelo nyerang-nyerah, Run. Ini baru bangun. Tahu, nak ndeq tahu. Lepas di bawah dulu. Tekan lama-lama. Nah, di kerupuk ya, no. Kerupuk nah. Pokoknya anak-anak kebir balik, kan pernah. Hah? Ini, kerupuk dia. Terima kasih infonya, Bang. Thank you, sama-sama kembali, Jain-Jain. Like, selamat menuju selera, Bang. Selamat menjamu selera, Bang. Thank you, Sony. Son Channel, Bang. Kenapa pasang bendera putih di gerobaknya? Kenapa nggak pasang? Itu apa itu? Itu apa yang namanya itu? Itu sudah dipasang, bro. Oh, Anda tidak memperhatikan ternyata. Itu kan itu sudah dipasang itu, guys. Aduh. Irama lamun tesewa jok lobar pire 4 juta. Cantik nih pakai baju merah, dia pakai marun ini, marun, marun, marun. Sama kayak dia ini. Kita tuh mau marun nggak, kita nggak hati sih. Dimasak tulen ti. Nah, oh, selatan nengi. Aku ada Bulan ini, bulan lima, bulan ini 17 no. Lema baju putih kadun temule. Baju apa Rena? Lagu arah dia. Oh, anu baju Dayak nu, murid kadu arah anu nu, Garuda anu nu. Dia bidang deh. Arah Garuda, arah Garuda nu baju Dayak tuh. Lema anu tekadu kan anak rantau kan. Oh, nak tuker deh, anak rantau pindah jok anu nu. Arah kan, arah Garuda soal anu Dayak nu. Boleh lah. Boleh, boleh. Nanti kita umumkan lagi. Lagu suka-suka sekali, Bak. Suka-suka, you know? Aku suka kau. Ndek. Ya main siapa? Baok apa Her? Oh, Her, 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 Her. Her yang main. Bang Yogi garap lagu Pambesilet. Belum didengar itu, ndek bau 3 juta. Allah. Ini bau ndek bau begaji zaman nane jaq selapuq mahal semeton. Ah, ini kebetulan kedatangan dari AKNTB juga, ini support dari AKNTB sudah hadir di tengah-tengah kita. Salah satu humas AKNTB sudah hadir di tengah-tengah kita. Terima kasih atas kehadirannya. Nah, ini beliau sudah hadir. Oh, kita dikasih jamuan lagi. Ini ada, wow, kita review dulu jaje-jajenya alias ada kruf di tapak heran. Oh, kruf. Lah, ini baru kerupuknya tidak mangan. Ini kerupuk. Seharusnya si jajan nih bakat tadi lah. Ih, berdarah. Ih. Pasok apa yang takut, Mak, kantong jilbab. Request aku saq miskin. Apalah pantes aku lamar kamu. Sengaq idup te jauh bedene. Kamu saing solah dait sugih lalo. Maraq entan aku dengan neraka. Nah, iya. Bang Nas kemarin nggak latihan, nggak ada latihan. Nggak ada latihan, kemarin kita istirahat capek. Nanti malam kita main lagi, soalnya nanti malam kita main di BTN Suite, kebetulan acara orang Jawa. Mungkin kita akan dominan membawakan lagu-lagu Jawa. Ya, karena kita mainnya di orang Jawa. Yang biasanya kita main resepsi, tapi karena kita ada job besok, jadi mungkin malamnya aja kita menghibur orang-orang yang masak-masak di sana, orang-orang Jawa itu yang buat-buat, apa itu? Lagi buat pelaminan, pelaminan itu apa namanya? Dekorasi, dekorasinya itu yang mendekori kita kan. Au. Kayaknya Arafa Arias pengantin loh adiknya. Dia biasanya di sana. Eh, dapat rokok kok. Nyoyok biang yukong. CS lagu nih, bro. Sorry, sorry, sorry. Tahu nanti sempurna milih, Mak. Eh, sempurna. Ngerokok bejur berajah kebeang lah terus bungkus kebeang mau ngerokok wah. Mana tahu. Mana tahu lagu, mana tahu, mana tahu maraq pade pur pur pur. Empos ni napa don empos. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Merdeka! Kami putra-putri Indonesia mengaku. Besok pakai baju merah, topi merah, Bang, saya jadi merah putih. Insya Allah kita pakai baju hitam tapi ada Garuda di dadaku. Ya. Terus kita pakai peci, pecinya diikat benang pita merah putih, insya Allah. Saya pakai peci besok. Udah ayat nu araq Garuda nu. Kumbe nu. Wow. Ya, ya. Lo. Oh, anak rantau, eh. Anak rantau mbe nu? Nah, Hongkong segera kalau mbe Hongkong ya terkadang. Daster bekadu, Pak. Garap lagu Jawa godaan nu. Cocok nyanyi seside sampe nu godaan. Gendaan. Daster keduan tuh, apa? Eko lagu Pesona, makasih. Pesona mana? Kedua. Wahai pesona. Wahai, aku kenapa? Wahai kekasih. Ku memanggilmu. Ku memanggilmu melalui lagu nada indah merayu, oh wahai, oh wahai pesona. Ayo, aran Sanina malu nu. Sanina nu. Lir, lir, ada apa nih? Miss Nanda nih, ini pokok orangnya nu. Nanda. Aran aku. Kenalan kek. Sekali merdeka, tetap merdeka. Oke, Bang Nas, salam untuk semua. Saya terpaksa tutup phone dulu, sambang kerja. Oh, siap, dilanjut semangat kerjanya, Mas Sony. Semoga sehat selalu, amin. Request Bang Nas 17. Oh, besok kita nyanyikan 17 Agustus, pasti itu, pasti. Sudah ada itu kita konsep itu. YouTuber KLS gak ada hadir, belum ada ini, belum ada nongol satu-satu nih. Oh. Ada, ada Bang Apok itu. Besok tanggal merah Irama ada job, ada. Kita itu nggak pandang merah, Minggu aja kita tetap, apalagi Minggu ya. Jumat pun ada besok ini ya, ada Jumat di Dopang. Acara KKN, acara 17-an juga itu kan. Tahu nih. Ortok jaga. Ayo berara lomba. Marah-marah anu maulid tuh, Bang. KKN, Bang. Muluk, muluk, muluk. Lomba apa, Rak? Yo, anu bebek kan, Bang. Apa jurakan lu? Anu bebek kan, Bang. Eh, dia kan anu jurakan lu dengan teri nu. Ya. Anu tuh miluk, Miot. Lomba bau bebek. Iya. Miluk, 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 oh. Malu epan lu, udah. Inaq, inaq, no, teko lu. Au, au, milik, Bang, milik. Imbau anu itu, itu. Eh, DJ setelan deh. DJ setelan itu milu lomba. Oh, beda. Iwan Tanah Gol. DJ setelan. Atau karaoke. Karaoke bae. Gitu, boleh lomba sekali. Lihat tuh lah kadu. Lihat, lihat. Mas Ogi ntar malam ikut nggak? Nggak tahu. Nanti kita tengok lah. Bang, lagu request kesukaan cocok buat orang Jawa. Kesucian hati, semua itu. Waalaikumsalam, baby. Apa? Jarang. Iko thank you nane. Libur. Bakal nanti malam Mas Yogi ikut. Insya Allah nanti malam, nggak tahu ya. Bang Nasr orangnya sabar, insya Allah. Innallaha ma'as sabirin. Allah selalu bersama orang-orang yang sabar. Maka kalau kita mau hidup subur, kita harus sabar. Bawa garap lagu Jawa, Gendakanmu, diketahuan lagu hambe nu. Damar opo lilin, Bang? Waalaikumsalam, siang Kaisar, sehat, amin. Sehat, sehat ya, sehat ya. Bang Nas request lagu Berondong Tua. Berondong, berondong tua. Berondong tua, suka begadang ini. Berondong, berondong tua. Kok iya ini? Berondong berandal tua. Oh, berandal, iya, iya. Sorry, sorry guys. Ah, aja toaq tuh. Harap lagunya Denny Caknan, Cundamani. Oh, maraq leq kalambin anu Cundamani. Lambin Denny Caknan. Request Tebilin Mate. Request Tebilin Mate. Itu bukan Tebilin Mate nu. Aduh, ari dua ate kembang mate. Saya pernah cover itu tapi diklaim sama yang punya lagu, jadi saya nggak mau usik-usik lagi lagu itu, males. Males berurusan. Makanya saya live-live aja, jarang saya buat konten sekarang. Kalau kayak gini ya. Ikong pas kayak tangkol no, anu nih, baru silikon HP. Pesona, Pesona Rhoma Irama. No, iya Pesona Irama, Rhoma Irama. Hah? Bidang pasti no silikon itu. In coba belagu Sia-sia Mengharap Cintamu sambil nu. Berapa apa tuh? Sia-sia mengharapkan cintamu. Oh, nah ini gampang. Kalau untuk kakak NTB, insya Allah. Dia suruh anu merari nih. Mana kabarnya Pace? Pace, Pace dia offside sekarang. Besok tanggal merah, Irama ada, ada, ada. Bang Nas idola putri, Bang Nas idola putri saya, masa sih? Halo, mana putrinya, mana, mana? Ku nanti di pintu surga baok. Oh, ilah, mati nih. Kalau ku nanti di pintu surga, digarap lagu Sunda, Bang. Adong, ingat ke mantan. Oh, belum kita dengar itu. Insya Allah nanti kita coba-coba ya, insya Allah. Bang Leong masih sakit ya. Kemarin ada isu, kemarin ada info kalau dia lagi jogging, mungkin dia ada perkembangan untuk melakukan biar lebih semangat. Lagu Badai Biru ulang. Insya Allah nanti ya kalau ada waktu tenang. Kita lihat tengok request di sini. Tadi aja Epen Gawe-nya nyanyi sendiri tadi. Pengantinnya minta nyanyi sendiri. Jadi kita nggak terlalu bisa mengapresiasikan ya. Salam Rul, Nia, bila nak datang Johor, insya Allah doakan saja kita semua diberikan kesehatan, kemurahan rezeki, keberkahan ya untuk bisa melintasi alam. Mas Yogi mana? Mas Yoginya masih kerja. Kejo. Bang Nas, Bang, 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 Bang. Oh, apa ini Bang, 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 Bang? Dua duda Araban asik. Duda Araban, mana Araban itu? Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mister Yontong. Jatim request lagu SMS. Bang SMS. Yang itu ya? Bang Nas, Mbak Nia suruh nyanyi lagu Surat Terakhir. Wuh, ngeri. Banyak jajan nih, banyak jajan. Oke guys, karena ada instruksi dari Epen Gawe dan ya, Gensetnya sudah ditarik sama Mas Dayat, itu menandakan bahwa lonceng saya untuk menutup live streaming kali ini. Saya ucapkan terima kasih buat semuanya yang sudah hadir dan berkomentar. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan perform di season yang kedua untuk menghibur masyarakat yang ada di sini, khususnya untuk Epen Gawe tercinta. Terima kasih. Nah, ini gensetnya sudah ngereng-ngereng ini. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.